Lampra wathop roino jakisho puja khlaitai khlaio oi lampra wathop rolayai tabok ma kali ni gor khore thanglai monang no gor khore jol laijak khalai dong kali ma kali ni gor khore bagai tabok brati parani akra chakra joto tongnai joto joma khlailai gor khoilai nai tabok sung mondini okhalai thangai ma Twikumba ni de thangai tei laijai gor dual nai Ma Twikumba ni dera gor khoyani thangai okhai tongo tei kali puja ni bagai laji brai khaiye kolong sunglai gathar sakbai gor khogleni trek khlai brati rok okhai tongo mondir ni awoi tamak khlaiye khok brai khlaiye phai ang nongna prone chesta khlainai nai tongni no Kok Yapri channel no tabok choya sakno tini ma kalini gor khori bagai tabok sukjora Twikumba ni dera thain tongo ma gangi mani dera thangai oi trek khlai okhalai tongo thangai se jaga sing nailai barai khaiye sukjora hai tongo gor khlai rok joto brai khaiye mandai peti nai togdi nono poito khai nai rok nono poito khai nai rok sing sak pulungi ni mulo jagai tong nung kepulai unsita joy joy Santikali joy joy Santikali joy joy Santikali joy joy Santikali tabok phaiye bindra gor khore bai spoiza deiya tabok gor khoglaiye ai ini ma kalini jakong ya phanga gor asu deidai bini bagai ini joto brati parani kelas chakra aku gor spoiza tabok ma gangi ni matai de bindra gor tirani bagai sanai jago laiji ona tang
kepulai unsitha nung kepulai unsitha Joy Joy Santikali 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 gor khoglai kaha talai jani jar mande jani jar gola rongna tiyei gorna tiyei tabok sung mondir thangai mani yakung yafa gor asugrui nyai mini bagai nai tongdi ore khaye ini gor asugrui mosang khaye chen thamang rongna tao aro jani jar nai khai thoi kilo utak di tak Mohla joy joni renai, mohla. Ta god gola khili khili.
gor khoi phai tabo i jaga ga je gor asu rujak ama to matai ne gor asu rujak ja sai khang le जों हालाय मिया उफाला जों आरो बरमा सारा तारपर मिया जों गंगा फुजारि किया मिना जों गद बरा होनो कि कथा हल फायो ताबो जों मिया गुरुदेव ब्रह्मा विष्णु महेश्वर इ काइबुल ताबो जों गद आसु ना tabo gira gor asu gai आरो नि बागो जों हालाय ये माने दरिया जों पूजा खायनाय sama पूजा Jundi matai ba asur rupai ja god jadi